Dámy a pánové, tady je Sara Polak a vítám vás u dalšího dílu Pioneer Talks. Tentokrát se člověkem z České spořitelny Andrejem Šimkovičem, který teďka nedávno dostal novou transformační roli v rámci, teď si to budu snažit zapamatovat, vedoucí oddělení pro automatizaci technologií. Správně. Krásný, tak ještě nemám místo mozku ze vzduchu kostku, takže to mám rádo, že jsem si to zapamatovala. Andrej, my když jsme se připravovali tady na ten podcast, tak ty jsi pracoval primárně v DevOpsu. Ano. A teďka jsi se posunul, děláš vlastně spoustu nových věcí, které ti byly vlastně dány na talíř, tak tady od toho se možná dneska vykopneme. Já tě tady moc vítám. Ďakujem za pozvanie. Ja tiež takto vítam tvojich poslucháčov a sledovateľov, že dúfam, že si tiež užijú ten náš rozhovor. Pre mňa je to prvý podcast. To bude dobrý. Nebo my tě neukoustem, neboj se. Budeme na tebe hodný, prosím tě. Andrej, řekni, jak je to dlouho, co jsi vlastně dostal do vínku tyto nové kompetence a vlastně proč vůbec z DevOpsu do cloudifikace, což vím, že je něco, co vlastně Česká spořitelna teďka aktivně řeší. Proč se to vlastně vyvinulo, to je kariéra tímto směrem? Ja by som povedal, že je to prirodzená evolúcia tej modernizácie. My sa ako Česká spořitelňa pripravujeme dlho na tú cloudifikáciu. Nie je to pre nás nová téma, ani podľa mňa pre iné banky a spoločnosti všetci nejakým spôsobom už dneska cloudifikujú. My chceme ale z toho cloudu vyťažiť maximum, chceme cieliť na tie benefity, ktoré ten cloud native prináša, preto sme naštartovali viacero iniciatív, ktoré možno dneska v týchto dňoch už prepájame. Začali sme, ako si povedala, nejakou štandardizáciou toho nášho portfólia. Predsa sme veľká banka, ktorá mala veľkú zoologickú tých rôznych nástrojov, princípov. Máme do 300 produktových tímov, takže to, aby sme obslúžili, tak tých nástrojov bolo veľa. Ale práve ten cloud vyžaduje nejakú tú mieru štandardizácie veľmi prísnu, aby to tam fungovalo. Takže začali sme to štandardizáciou, modularizáciu našej architektúry a celé to stojí na automatizácii. To cloudové prostredie sa tiež paralelne s týmto pripravovalo a dneska sme v momente, kedy to chceme prepojiť a kedy sa chceme ešte viac zamerať na ten cíl a to je efektívne využívanie cloudu. Já jsem s tvým, pokud se nepletu, šéfem Tomášem Mecem, nebo s člověkem, se kterým pracuješ, který je úžasný. Tomáši, tímto tě zdravíme, pokud se na to díváš. Tak jsme nedávno právě řešili cloudifikaci, že ono je to takovej velký buzzword, že jako samozřejmě o AI nemluvím, k tomu se možná ještě dostanem, ale cloud už je posledních pár let právě velký buzzword, hodně se to řeší, jak z hlediska regulací, tak to, že ty firmy se na to snaží vlastně přestoupit a převíst na to vlastně hodně svých operací. A Tomáš právě říkal takovou krásnou věc, že ten cloud vás nevytrhne, pokud pod tím vlastně sedějí outdatovaný procesy a pokud vlastně pod tím nefunguje ten systém tak, jak má, pak bude fungovat stejně blbě jenom v cloudu. Tak mě zajímá, jestli součástí tady té transformace je i nějaký třeba přemýšlení, znovu namyšlení nebo přeplánování vašich třeba stávajících procesů nebo vlastně v tom, co si dělal předtým v rámci DevOpsu. Všetky tieto buzzwordy, ako na začiatku to bol možno Agile, DevOps, Cloud, teraz AI, predstavujú nejakú zmenu v tej organizácii. A ja teda od toho prvého dotyku s tou témou DevOpsu tak prezentujem ten DevOps ako kombináciu nejakých nástrojov, nás ľudí a procesov. Takže zmena tých procesov, alebo tá kombinácia toho staršieho sveta a toho nového automatizovaného niekde v obláčku je práve o tom, že paralelne musíte riešiť tie procesy a pripravovať ich pre ten nový spôsob práce. A to je možno dôvod, prečo sme v banke, či v Českej, alebo aj v rámci RC skupiny rozbili viacero iniciatív, ktoré cieľia na to prepojenie. Nemôžete riešiť nástroje bez prispôsobenia, ako s nimi pracovať. Takže tu potvrdím Tomáša, že áno, že ide to ruka v ruke. No a řekni mě, prosím tě, jak můžete, drazí posluchači, vyposlouchat z Andrejeva přízvuku, tak ty jsi k nám přišel zo Slovenska, což jsme rádi, že takhle naše bratrství dále trvá, protože už jsme vlastně tady měli i Martina Kobzu, který též přišel z těchto krajin. Ano. Takže je super, že i vlastně v rámci spořky máte možnost takhle se pohybovat mezi jednotlivými krajinami. Jak seš tady dlouho a vlastně i jak se vyvinula tvoje kariéra třeba v kontrastu s tím, co si dělal právě na Slovensku ve spořitelně? Ten dôvod, prečo som tu, je jednoduchý, je to RC skupina. RC skupina podporuje
rotácie, podporuje kolaboráciu naprieč jednotlivými bankami, ktoré sú v skupine. To spojenie československé teda je špeciálne tých našich dvoch národov a teda ešte pred môjim príchodom do Českej, tak my sme mali takú československú DevOpsiu komunitu, že sme sa každoročne stretávali s kolegami a sme teda zdieľali tie know-how a skúsenosti z tých našich problémov, ktoré máme. To je tiež ako jeden z tých dôležitých pilierov týchto všetkých zmien. No a v rámci toho posledného Československa, keď som ešte bol za tú slovenskú sporku, tak tam boli rôzne diskusie a teda vtedy tiež český tím posiloval a tiež hľadal ten spôsob, ako to ešte zrýchliť tú transformáciu. Nejak som nad tým začal uvažovať a do pár týždňov, mesiacov to bolo uvarené a od 1.1.23 som tu, čiže už rok a 3 mesiace. No tak to je krásný a my jsme za to rádi. Ty jsi zmínil tu DevOpsovou komunitu, ono vlastně vždycky v těch IT oborech mě nejvíc jako zajímá, nebo samozřejmě mě zajímá, co děláš jako v rámci toho day to day, ale že ona je to tak jako specifická komunita, vlastně co ty lidi dělají třeba i mimo tu práci, nebo jak se vůbec o ten obor začali zajímat, protože že ještě před 2 dekádama, tak ty obory byly v začátcích nebo neexistující a vlastně často, já nevím, ty hry, ty lidi třeba spolu paří různý hry nebo hrajou spolu dračák po večerech, takže jako hrozně mě jako i zajímá tady ta až jako antropologická část té komunity, jak ty lidi spolu tráví ten čas, jak vlastně přicházejí na nový nápady a jak žije to podhoubí. Tak ty jsi zmínil právě tu DevOpsovou komunitu, mě zajímá, jak jsi se k DevOpsu vůbec dostal, jak jsi to vybral jako téma, kterému se budeš věnovat. A ako si ma to našlo, tak to bol môj prvý zamestnávateľ, tiež Slovenská banka. Mm-hmm. Ja som vyštudovaný programátor, ale začal som na IT Operations ako administrátor. Mm-hmm. Ale teda od tých úvodných začiatkov som si tak uvedomila, že ma viacej baví to plánovanie, tá spolupráca s tými ľuďmi, prepájanie tých ľudí, tých tímov a tie prvé roky boli o tom, že som mohol koordinovať nejaké infraštruktúrne aktivity. Mm-hmm. Takže čisto technologické aktivity, ktoré prinášali nové nástroje do bank. Potom tá agenda sa zmenila, že som dostal úlohu aj navrhovať nejaké procesy, že to bolo skôr, že softové. A v tom čase sa ešte ľudia báli automatizácie a to boli tie začiatky DevOpsu, že ľudia sa tej automatizácie vyhýbali a tam to bolo také, že veľa, že softové, že nájsť si tú cestu k tým ľuďom a im vysvetliť, že to není o ich vyhadzovaní, ale o tom, že to zjednodušovanie tej práce. No a z tohto návrhu procesu sa to asi skončilo to tým, že prišiel DevOps a dostali sme s kolegom, ja som bol z Operationu a kolega bol z Developmentu, prepojiť tie dva tábory a zaviesť tú štrukturovanú automatizáciu orchestrovanú do toho portfólia a zrýchliť to IT. To bol teda môj prvý zamestnávateľ, prvá banková skupina. Tam ma trvalo 2 roky, kým sa podarilo tú banku ako nasmerovať tým smerom. No a potom som nejak našiel. Mal som príležitosť ako ísť do Erste, do Slovenskej sporiteľny a tam tá misia bola podobná. Že zautomatizovať, zjednodušiť a zmodernizovať to IT portfólio. A skvelé na DevOpse je to, že prináša nové koncepty, ktoré vyžadujú nejakú zmenu aj v tej organizačnej štruktúre, že máš možnosť popri tejto téme aj tvoriť nové týmy a vytvárať ako možno ten most medzi tým developmentom a operationom. Takže a to je tá práca s ľuďmi, ktorú som si našiel a ktorá ma veľmi baví. No, je to krásně to zapadá i vlastně do toho našeho konceptu podcastu, tak protože tady taky máme, to je jasný. Ale to spojení těch lidí a těch technologií, protože já si pamatuju, že jsem byla cucák, ještě že vystudovaný humanitní obor, takže člověk byl rád, že samozřejmě ten počítač umí vůbec zapnout. A v jednom z prvních startupů, ve kterých jsem jako dělala, tak mě vlastně hrozně překvapilo, když jsem se potkala, když jsem se kamarádila, že s těma vývojářema, to jediný normální lidi tam, vlastně, že jako řešit ten produkt a strategii produktu a takový ty jako načančený věci, tak je jedna věc, ale třeba jako řešit to, jestli to poběží všechno na cloudu, nebo jestli budeme mít železo a budeme mít prostě servery, kdy tam dáváš ty requesty, že musíš třeba rozdělit ty zákazníky, protože nemůžou prostě všichni jako na tom běžet ve stejnou dobu, tak bylo vlastně strašně zajímavý, že ty musíš nejenom uvažovat to, co ty lidi nebo ten trh často vidí, tak je ten povrchový produkt, ale pod tím se děje
enormní jako kus práce, nemusíš synchronizovat prostě ty lidi, ty svoje možnosti, jak jako z hlediska úložiště dát, prostě výkonu, čehokoliv. Kdyby si měl popsat pro diváky vůbec vlastně, co DevOps vlastně znamená, jako z čeho to vyšlo a jaký jsou takový hlavní komponenty té tvojí práce, tak jak bys to popsal? DevOps sa prvýkrát objavil, to je v roku 2008 a tam to bolo primárne o tom prepojiť práve tých vývojárov a tých prevádzkarov. Mm-hmm. Aj naša s kolegom úplne prvá prezentácia pred manažmentom bola o tom, že bolo tam jedno veľké srdiečko, také, že úplne ružové srdiečko, ktoré práve prepájalo ten Dev a ten Ops. Mm-hmm. A to sa riešil problém, že vývojári teda museli tie zmeny dodávať, za nich kód bol najlepší a keď bol nejaký problém, tak bola chyba na infraštruktúre. Mm-hmm. A to isté bolo aj z tej druhej strany. Takže to bolo primárne o tom, že prepojiť to, ale nebolo to vždy len o tej kultúre, bolo to aj o tých nástrojoch, ktoré im dáš, aby mohli používať. A v tých začiatkoch sme sa venovali automatizácii vôbec toho buildu, ako pripraviť ten balíček, ktorý potom ten administrátor nasadzuje do toho prostredia, či testovacieho alebo produkčného. A zase tí ľudia na operatione alebo administrátori, zase tí sa naučili používať Git na verzonovanie svojich konfigurácií, aby tiež tie automatizácie, aby automatizovali, aby tie automatizácie boli prepojené, aby si vytvorila výrobnú linku na tom svojom IT, že automaticky prebehne to pripravenie toho balíčka, nasadenie do testov, otestovanie a potom produkčné nasadenie. Takže to bolo, z začiatku to bolo aj ťažké, keď tá téma bola nová, že keď sme aj hľadali nejaké zdroje, tak to bolo všetko o tej kultúre. Ale ja to tlačím, aj teraz stále to tlačím, že to musí stáť na pevných technologických základoch. Že a ten fokus je aj dneska v Českej, že pripraviť tie platformy, pripraviť tie koncepty, učiť to ľudí používať. Oni to už vedia, lebo dneska už DevOps je mainstream. A popri tom vzniká ta spolupráce a sa rúcajú tie bariéry. A právě tady to mě zajímá, že je to vlastně tak mladý obor, nebo vlastně vůbec ty instituce tak se tomu věnují ještě jako relativně nedávno, to začali řešit na nějaký větší škále. Řekni mě teďka, jak je třeba boom samozřejmě jako s umělou inteligencí, že začíná se řešit i koncept jako machine learning operations, protože ono není úplně jednoduchý ten algoritmus v plný palbě na něčem rozběhnout. Zapadá tady to taky teďka do toho, co budeš řešit, do toho nového portfolia? Zapadá to určite, lebo aj ten DevOps sa dneska, alebo tá automatizácia posunula k tomu product developmentu. Že ako aj inovácia, alebo tie služby pre tých klientov sú zabalené do produktov. A to badáme aj dneska, že ten DevOps sa transformuje z tých parciálnych nástrojov sa transformuje do platformiem, ktoré poskytuješ svojim vývojárom, ako našim interným zákazníkom, aby jednoducho vedeli do tých platform naskakovať, aby to vedeli prepoužívať, vzdelávať sa v tom a aby tiež im to prinášalo nejakú hodnotu a im to tú prácu zľahčovalo. To je ten nový prúd, ktorý sa tiež teraz skloňuje, že platform engineering. Že sa to z toho DevOpsu transformuje do tých centralizovaných platform, na pozadí ktorých sú centralizované týmy. A to je teda to primárnou úlohou nášho aj oddelenia, že takto poskytovať, alebo ja hovorím, že zabalovať tie nástroje do pekných darčekových krabičiek a to umožňovať používať tým našim kolegom. No a keď ideme teda ďalej, tak jednou z tých krabičiek, ktorú sme, alebo stále na ne pracujeme, a už to majú kolegov k dispozícii, tak to sú tiež nejakí AI asistenti pre našich vývojárov. Máme tiež Copilota už od minulého roka, ktorý teda výrazne zjednodušuje prácu tým kolegom. Za 2 týždne sme tam mali nejakých 200 až 400 používateľov. Je to veľmi populárne a to je taká, že prvá, lebo ja som dlho hľadal ten prienik medzi tou automatizáciou, cloudom a teraz aj AI, ktoré už ako 2 roky akože veľmi rezonuje. A to je taká prvá vlaštovka.
a v rámci toho je tie naše platformy, že zjednodušujeme tu prácu tým vývojárom. No tak to je fantastický. To právě vím, že o tom mluvili i tvoji kolegové tady, co jsme tady před tebou natáčeli. Vím, že teďka byla velká leadership konference český spořitelný. Kde vlastně... Povala, že? jo, něco jsem tam vykládala zase o archeologii, prostě no, jste hodný, že mě to dovolujete. No ne, ale bylo tam právě hrozně zajímavý, jak právě Martin Kobza tam měl tu přednášku o tom, jak se začíná zakomponovávat umělá inteligence do různých jako částí vůbec toho provozu a vlastně samotnou mě překvapilo, že velká část jako z toho deploymentu tak je právě v oblasti operations, aby to ulehčovalo právě i vývojářům práci. Já bych ještě chtěla, aby ty si, tady máš ten prostor, tu naši krásnou platformu s krásným kobercem, tak abys to využil a ještě nám trošku řekl o tom vlastně, jak se třeba teďka liší ty tvoje cíle, nebo takový ten day to day, nebo vlastně to, na čem jsi pracoval předtím v rámci DevOpsu, teďka, když máš ten nový mandát ještě spolu s tou cloudifikací, s automatizací technologií, tak v čem se to liší a jestli máš třeba teďka nějakou novou strategii nebo nějaký nový cíle? Ja ešte možno využijem, čo si spomenula Martina. Martin je veľký fanúšik AI a všeobecne modernizácie a tam vytvára veľký priestor a prieta na tieto témy. Takže preto je to, a dúfam, že to aj vidieť v rámci mimo Českej sporiteľne, že naozaj ideme smerom k tej technologickej spoločnosti. Tie priority sa veľmi ako nelíšia, lebo my sme sa na to, dlho sa na to už pripravujeme. Začali sme budovaním toho podvozku, aktuálne prepájame tie jednotlivé platformy do tej jednej iniciatívy a ako som už na začiatku povedal, chceme práve cielime na tie všetky benefity. Cielime na ten cloud computing a nechceme ísť štýlom, že zoberieme dnešné aplikácie z on-premu a ich len akože switchneme do toho cloudu. Myslím si, že máme čas a vlastne tam není tá naša priorita, že teraz rýchlo všetko zobrať a rýchlo presunúť do cloudu, skorej chceme všetky tie, a to posluchači určite ako poznajú, toto škálovanie, že tá infraštruktúra, keď je tam nejaký batchilov, nejaký Black Friday, tak sa to ako naškáluje, tam je ako viacero tých klastrov, alebo keď zase naopak, keď tam není žiadny provoz v rámci tých platform, tak sa zrušia tie inštancie. Takisto cloud vám odburáva kopec provozu klasickej infraštruktúry, lebo všetko to rieši za nás. Je tam druhý veľký smer, že chceme poskytnúť našim produktovým týmom, aby si vyberali, ktoré krabičky chcú z toho cloudu používať, takže skorej ideme týmto. Chceme to robiť dobre. Chceme všetky tie capability cloudové pripraviť pre tých používateľov, ich tam tutorovať, že aby to vedeli používať a uvidíme, kam se dostaneme. No, jako děláte neuvěřitelnou práci, i jako proto je to důležité o tom mluvit a spopularizovat to, protože ono to může být asi tuším trošku nevděčný, že nikdo si toho nevšímá, když to jede perfektně, protože všechno jede perfektně a když to nejede, tak pak si toho teprve lidi všimnou. To je tiež jeden veľký benefit cloudu a ja využijem možno teda, že ten AI nám teraz veľmi pomáha tej cloudifikácii, lebo väčšina AI služieb a nástrojov je v cloude. A keď chceš využívať ten plný potenciál, tak musíš tie svoje dáta presťahovať do cloudu. Takže ak budeme niekedy migrovať tie korové systémy a nejaké klientské základy do cloudu, tak hlavne smerom k tomu AI, že vieme používať potom tú umelú inteligenciu na tých datách v reálnom čase. A vidíme, že aj interné platformy, ale aj externé služby už sú dostupné len v cloude. Takže je to neodvratné, ale jdeme tomu čelom. Mě právě tady z toho hlediska zajímá, samozřejmě nevím, jestli to je pro vás relevantní, možná je to až jako v daleké budoucnosti, ale jak se teďka, jsme tady měli pár hostů vlastně z toho prostoru blockchainu a vůbec jak se řeší i decentralizace třeba toho výpočetního výkonu, že už teďka jsem byla na technologické olympiádě, zdravíme Tadeáše Šalamu, který to dal jako všechno dohromady na Felu, na Čutu a byl tam třeba jeden tým, který, oni jsou to středoškoláci, úžasný děcka, nechápu, kde na to berou čas a intelekt. Já jsem v jejich věku chodila v teplákách a četla si o starém Římě, ale vymysleli vlastně jako systém tokenů, kde třeba ve vědě je to obrovský problém, že ty, když si třeba data z CERNu nebo na nich jako něco vyzkoušet, pošleš request, čekáš týden, dva, pak ho dostaneš zase zpátky a že se vlastně řeší to, že by lidi i vlastně ze svých obyčejných počítačů mohli poskytovat části třeba výpočetního výkonu do jako hromadného balíčku, dostávat
dostávat za to třeba nějaký odměny. Samozřejmě chápu, že tady to je teďka jako nějaká hudba budoucnosti, ale třeba právě ten blockchain nebo decentralizace toho výpočetního výkonu, je to něco, co vás třeba do budoucnosti zajímá, nebo co tak jako periferním viděním nějak jako vnímáte? Zatiaľ, teda u nás v týme sa s tým nezaoberáme, možno kolegovia sme široká organizácia, ale týmto smerom zatiaľ nestále máme 2 dátové centra, ktoré majú dostatok výpočtového výkonu a ani nepredpokladám nejaké výraznejšie v najbližších mesiacoch, rokoch, nejaké tie migrácie von. A tiež, že asi nebudeme poskytovať ten výpočtový výkon také, že na nejaké rôzne účely. Blockchain sa u nás stále analýzuje, testuje v rámci vedúcej skupiny. Hezky. Ale priznám sa, že teraz ti nepoviem, že aké sú plány, aká tam je nejaká roadmapa toho reálneho aplikovania k našim službám. Já myslím, že AI zatím jako bohatě stačí. Hele, další buzzword můžete přibalit k tomu vždycky. Ještě ty jsi zmínil roadmapu, tak kromě toho, že tě čeká ta role nejdůležitější, že budeš tatínkem, to hrozně ti držím pěstě, ať všechno vyjde, to je krásná věc. Tak co tě teďka čeká v nejbližších měsících nebo kvartálech vlastně kariérně? Máte nastavený nějaký konkrétní KPIčka nebo i ty za sebe, co bys třeba jako rád docílil v rámci teďka toho nového uskupení? Určite, tak teraz, ako si už prezradila, tak aktuálne prepájame tie dôležité iniciatívy, ktoré dneska bežíme. A čo vidíme ako ten najbližší cieľ je, že pripraviť tú platformu vo cloude a popri tom začať s migráciami tých vybratých aplikácií smerom k tomu, aby sme vedeli vyťažovať viac tých našich dát, aby sme vedeli zefektívňovať to naše operations, aby sme vedeli veľmi pružne reagovať na tie výpadky, lebo my máme výpadky a kto nič nerobí, nič nepokazí a to chceme tiež minimalizovať. Takže, ale ako som naznačil, tak teraz to bude opäť veľmi technologické a popri tom budeme pracovať aj na tej kultúre a na tom vzdelávaní. My popri týchto všetkých dizajnovaní a testovaní tých platform, tak máme akadémiu, takže veľa školení, veľa interaktívnych tutoriálov, spolupráce a tých komunít. Perfektní. Takže budujete to lidský podhoubí vlastne simultánne. A popri tom sa pozeráme alebo hráme sa s AI. My sme, a to možno určite tiež chalani spomenuli, že celá stratégia našej banky sa teraz ako smeruje k AI. Máme viacero pracovných skupín, viacero use caseov, kde AI už používame. Takže tam tiež ďalej sa pozeráme na ten trh, že aké ďalšie nástroje vieme pre našich vývojárov a inžinierov ako dodať. A samozrejme tie naše technologické týmy ako podporujú ten biznis a aj v biznise vidíme, že tam veľmi veľa prípadových štúdií, kedy tiež momentálne CRM-ko migrujeme do cloudu. Čo nám zase ďalší pohľad na tie dáta ešte viac personalizovaných ponúk. Len pred pár dňami kolegovia zmigrovali väčšiu časť Georgia tiež do public cloudu. Všetky tie AI, či tie internet chatboty, čo máme, alebo aj voiceboty, všetky tiež bežia v tom cloude. Takže tam bude silná podpora a tiež priorita na podporu AI a jej adopcie. Ty jsi zmínil use case a já se ještě, bohužel už nám uplynula většina času, ale já se v tom ještě potřebuji trošku povrtat. Ty jsi zmínil use case vlastně jako vůbec jako té cloudifikace, jaké to má dopad na vaše zákazníky. Jaký jsou takový ty klasický use case, kde to, co teďka děláš a vlastně jak jako migrujete na ten cloud, tak jak to pomáhá jak jako interním zákazníkům pracovat vlastně líp vlastně v rámci spořky, ale jako i čeho si třeba může všimnout váš externí klient? Pre externého klienta tam vidíme benefit číslo 1 práve to inovácie. Rýchlejšie prinášanie inovácií, nových funkcií do našich aplikácií, ktoré naši používatelia používajú, zníženie výpadkov a zvýšenie dostupnosti, a flexibilita tej infraštruktúry a s tým už diskutované benefity, adopcia AI služieb. Teraz pripravíme novinku, dúfam, že neprezradím to, čo nemám, ale v rámci Georgia bude AI asistent. Super. Dneska to už s kolegami testujeme, sme v tom pilotnom behu. Takže určite, že adopcia stále nových a nových AI služieb, ktoré
už verím tomu, že väčšina z nás používa v rámci tých mobiloch, v rámci toho personálnej produktivity. Takže je to najviac o tej inovácii. Super, takže nás čeká George na steroidech, respektive na AI, na to se moc těším a je i vlastně jako krásný vidět, že to, jak budete optimalizovat ty procesy, jak vlastně automatizovat i spoustu těch procesů, co teďka máte z hlediska právě těch dat a datové infrastruktury, takže vám to vlastně pomůže i interně, ať všechno běží rychle. A ještě k tomu se vzděláváte v rámci akademie, no vy jste úplně renesanční firma. Děkujeme. Andrej, já ti moc děkuju, držím ti samozřejmě palce převážně s rodičovstvím, ať to všechno dobře dopadne a i stejka s tím novým směrem, na který jsi se vydal se svým týmem, ať to všechno běží, ať to všechno jde, ať veselé inovujete a ať se vám stále daří tak hezky propojovat lidi a technologie. Velmi pěkně děkujeme. Moc děkuju. Skoro počutia. Moc děkuju. Andreje si poslechněte, podpořte ho, nazdílejte to, dejte nám komentář, jak mu to sluší, jak je to hodnej člověk a jak dělá dobře technologie a podívejte se určitě i na další díly, co jsme tady už zmiňovali. Asi nejrelevantnější k tomu, co jsme tady dneska probírali, tak je právě s Martinem Kobzou, který už vyšel před pár týdny, tak na to jukněte a taky to nazdílejte a taky tam napište, jak jsme všichni výborní. Mějte se krásně a budeme se těšit u dalšího dílu Pioneer Talks. Andrej, ještě jednou díky. Děkujem.